Sij hawm no peb tab tom npaj cov thom no los mus ua qhov dej. Ntuj los nag muab qhov dej tsoo tawg tag li ces peb tsis tau dej haus ces npaj no yuav los mus khawb qhov dej tshiab dua. Coj sawv daws mus saib pem peb tsaws tsheb los mus na. Muab riam quas rau. Tais tes los. Ua kub. Muaj zog tas no. Plaub leeg, sab no ntxhab kawg. Plam ib tug. Muab tso pw mas mam do do swb tod. Muab tau luag no lam khi xwb, pem no xwb peb cov no peb zov peb no, tsis tas mas peb luag qoo dua. Peb leeg tau mas. Peb leeg pab, peb leeg txheem ib lub mus tau mas. Khi txog luag pab thiab. Tsis swb los tso txoj hlua mus. Sab no nrad ntxhab kawg nkaus na, sab no nrad. Cov tho 100 no, plaub leeg kwv mas thiaj phem. Sab no nrad mas haj yam ntxhab yog. Sab no nrad mas haj yam ntxhab thiab, thiab ua phem tas sab no hos. Koj mus nqa txoj hlua dawb dawb pem lub tsheb tuaj. Peb ces haus kua tshuaj xwb, lub caij li kua tshuaj. Yog nyiag ces tawv lawm. Tsaus ntuj yus pw ces lawv nram thaj las voos ib tsam mas nyiag tau. Swb lawm saib, sim seb ntxiv laib no. Swb ib xwb pas. Tuav xwb. Nej ua tuav pem no ua si pem no ces ua tso zus tso zus los xwb mas. Ntxhav tas phab no hauv. Ib tug tuaj sab nrad rub mas, ib tug tuaj sab hauv rub mas. Rub sab nrad. Tuaj sab nrad rub tias. Tsis tuaj pem no mas neb khi khov tsis ntshai li os, tuaj nrad rub luaj li. Koj muab ua pem kom plam los seb, khwb pem qhov khwb los seb. Koj nyob nrad rub. Ua nyob nrad rub mas zog haj yam loj. Kuv tias peb tsis tham tso seem no. Kheej li. Yog muaj txoj hlua pem mas yeej kawg. Yeej kawg, yeej kawg. Seem kheej los yeej tau kawg. Khi hlua li. Niag dab laug, koj nyob sab tom no me ntsis. Tes pob ntoo, yog tes pob ntoo tsis laib li ces muab txav los khiab tus no. Tsis tau yog. Ces lwm tes tuaj ces muab pob ntoo no txiav. Noj npluaj. Zoo tsam ntxeev plho tawg koj yog. Ntxeev kiag tau mas maj mam ntxeev. Tib os tau. Nej muab cov lawm pem kom tso kwj ha pem, cab lub siab tuaj.